Nyob zoo kuv tsoom me phooj ywg hlub thiab tshua sawv daws na. Hnub no muaj ib qho xwm txheej zoo heev li thiab kuv yuav coj los qhia rau nej yog kuv tsoom me phooj ywg hlub thiab tshua. Thov pab share ntuj tshiab Yaj Dav Live no kom mus ti nkaus rau nim no tus ntxhais uas nim no hu ua Vab Lauj no. Thov pab share kuv daim live no mus kom txog rau lawv tsev neeg Hmoob Lauj los mus txog mus rau nws niam kiag. Ces yog li ntawd no ces kuv ua nim no tawm me me los qhia rau nej sawv daws xwb. Kuv Ntuj Tshiab Yaj, kuv tsis yog qheb Facebook los yuav nyiaj, kuv tsis qheb YouTube coj los noj nyiaj haus. Ntuj Tshiab Yaj, kuv yeej muaj nyiaj txaus kuv siv, kuv yeej muaj kuv lag luam zoo zoo rau kuv taug lawm. Yog li ntawd Ntuj Tshiab Yaj thiaj li tawm live hnub no. Kuv tawm live lub sij hawm no yog kuv yuav los qhia rau nej sawv daws thiab kuv yuav qhia qhov tseeb rau nej sawv daws. Kuv tsis yog hais tias kuv yuav tawm li kuv puas tab kuv rov qab hais rau nej tias tsis yog kuv yuav los tawm YouTube yuav los noj nyiaj, yuav los hais ub hais no noj nyiaj hauv YouTube, tsis yog nej them kuv los mas, tiam sis YouTube them rau kuv tab sis kuv tsis qheb YouTube. Kuv yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, siab ncaj siab ncees. Yog tias leej twg muaj lub siab dawb siab zoo li Ntuj Tshiab Yaj, ib txwm peb nyiam ntxiv koob ntxiv moo, peb nyiam ua qhov zoo xwb. Yog peb hais rau peb ib tsoom txiv neeb txiv yaig sawv daws, ib tsoom muaj kab neeb kev yaig sawv daws, yog koj lub siab tsis, koj yog ib tug neeg lub siab qias neeg, koj lub siab tsis dawb tsis huv, koj yeej tsis mus pom tej qho qhov tseeb tseeb, thiab tsis tag li ntawd koj mus tsis txog rau hauv nruab tiv, koj mus tsis txog rau hauv nim no nruab tiv cuaj tsheej tiv rau hauv nim no yeeb ceeb, koj mus nrog tsis tau nim no txiv zam zaj laug lawv tham, vim txiv zam zaj laug lawv muaj ib tug nim no noog nim no hluav taws zov lub rooj vag nyob rau hauv nim no zaj teb zaj chaw, koj yuav mus tsis txog. Yog koj yog ib tug txiv neeb koj lub siab tsis dawb tsis huv, koj lub siab phem siab tsis zoo, ces koj yeej tsis muaj hnub koj mus txog nruab tiv. Tsis tag li ntawd koj lub siab tsis dawb tsis huv, koj tsis yog ib tug txiv neeb siab dawb siab zoo thiab koj tsis ib tug neeg siab ncaj siab ncees, ces koj yuav mus tsis txog plawv yig ntuj teb 12 tshooj ntug. Yog li ntawd no Ntuj Tshiab Yaj los tawm daim live hnub no, tsis yog kuv teeb meem, tsis yog kuv leeb, tsis yog kuv hauj lwm, tiam sis mas kuv pom tau hais tias tau muaj ib lub hlis ntau los no teeb meem tshwm sim ua ntu zus ntau dhau los lawm, los twb tsis yog kuv teeb meem, yeej tsis tshuam txog kuv qhov twg, yeej tsis mob kuv qhov twg, yeej tsis hoj kuv qhov twg, tiam sis kuv yog ib tug uas nim no niam thiab txiv lawv nyob saum ntuj, niam txiv faj tim huab tais neeb lawv nim no tso kuv los muab ib teg txuj teg ci rau kuv Ntuj Tshiab Yaj coj los cawm tib neeg ntiaj teb. Es yog li ntawd hnub no nim no kuv Ntuj Tshiab Yaj kuv thiaj los tawm los hais qhov tseeb thiab hais qhov li raws li kuv ua neeb es kuv cov qhua neeb qhia kuv xwb. Yog li ntawd no kuv yog ib tug neeg siab dawb siab zoo uas niam thiab txiv lawv muab ib teg txuj ib teg ci rau kuv, niam thiab txiv faj tim huab tais neeb lawv muab ib teg qhua neeb rau kuv, lawv muab lawv lub yeej koob yeej huam los rau Ntuj Tshiab Yaj coj los cawm seej lub ntiaj teb no. Ces yeej tsis yog kuv tus nkig, yeej tsis yog kuv qhov teeb meem, tiam sis hnub no kuv ua tau ua kuv qhov hauj lwm, kuv ua tau ua kuv tes hauj lwm. Ua tsaug ntau rau ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua nim no Npuag Thaiv Yaj no. Tej zaum kuv ntseeg hais tias koj yuav nyob lub teb chaws Amelikas no. Kuv kuj yog ib tug ntxhais Hmoob Yaj, tiam sis kuv tus txij tus nkawm kuv tus hlub nws yog Hmoob Tsab no yom. Ces kuv yog ib tug uas nim no niam tsev Hmoob Tsab, tiam sis kuv txhav thiab tag nrho kuv uas nim no cov nqaij cov ntshav thiab tsis tag li ntawd kuv uas nim no lub plab lub plawv tag nrho kuv tsev ntaj sib ntsug kuv yog tus ntxhais Hmoob Yaj os. Ces ua tsaug ntau uas koj yog tus txiv ntxawm Npuag Thaiv Yaj na. Ces koj kuj los pom lawv kuj muab kuv cov, nim no lawv kuj muab kuv uas nim no teg txuj, muab kuv teg txuj uas kuv rag txuj rag ci mus kho ib tug txiv ntxawm Hmoob Muas thiab. Ces yog li ntawd koj kuj tau los comment rau hauv hais tias thov kom kuv uas nim no pab ua neeb mus saib uas nim no Ntxawg Muas thiab Maiv Lauj los yog Maiv Kwm no, tiam sis tiag tiag mas nws yog Vab Lauj na yom. Ces yog li ntawd no thov kom peb twb paub li no thov kom kuv ua neeb mus saib seb yog tim li cas. Ces hnub no ua tsaug qhov koj hais li ntawd rau Ntuj Tshiab Yaj, ces kuv hais rau nej hais tias thaj neeb no kuv yeej tau ua mus lawm tiag. Mas hnub no kuv thiaj kom thov kom nej share Ntuj Tshiab Yaj daim live no mus es nej thiaj paub, nej thiaj paub qhov tseeb tias yog vim li cas. Kuv thaj neeb no kuv yeej mus nrog tau tus me ntxhais Vab Lauj no tham lawm na, kuv mus nrog tau nws tham lawm. Kuv hais mas cuag li nej hais tias Ntuj Tshiab Yaj dag thiab kuv yog ib tug tib neeg es kuv lam hais, tab sis mas kuv hais rau nej hais tias yog nej tsis siab dawb tsis siab zoo, nej tsis ntxiv koob ntxiv moov, nej tsis ua qhov zoo, nej tsis los qhia niam txiv laj mej pej xeem peb tsev neeg Hmoob kom peb ua qhov zoo, kom peb thiaj lub neej thiaj vam meej, nej yeej mus tsis txog nim no 12 tshooj ntug plawv yig ntuj teb, nej yeej mus tsis txog cuaj txheej av puag txiv zam zaj laug teb na, zaj teb los zaj chaw. Yog hais tias 12 tshooj ntug koj mus tsis tau txog koj txhob txawm maj khav na. Ho nim no cuaj tshooj qab av mus rau yam zaj laug teb, yog koj mus tsis txog koj txhob txawm maj khav os. Koj yog tus neeg siab dawb siab zoo, tus neeg siab kaj siab huv koj thiaj mus txog. Thov share ntuj tshiab Yaj daim live no mus kom txog rau lawv nim no tsev neeg Hmoob Lauj no na, hais ua ntej rau lawv tsev neeg Hmoob Lauj. Yog li ntawd no kuv hais rau nej, yog li no kuv mus txog kuv kuj mus nrog tau, kuv ua neeb mus txog na, kuv cov qhua coj kuv mus txog, kuj mus nrog tau tus ntxhais Vab no. Tam sim no nws raug mob hnyav heev li, nws tseem pw hoo maum nyob rau hauv dab teb na. Nws tseem mus pw rau hauv, tim tswv dab noj lawv tseem tab tom kho nws na, tiam sis nws tseem hais tau lus mus nrog tau nws tham rau qhov mus txog hauv ces nws yeej zoo li peb neeg yaj ceeb nyob saum no, tiam sis tsuas yog nws tsis hais lus, thov txim, tsuas yog nws nim no txoj sia tsis tu xwb, koj mus txog hauv nws yeej tseem hais lus tau, tab sis nws raug mob hnyav heev thiab sab heev li. Nws lub qhov muag los lawv tseem tab tom kho, tim tswv dab los lawv tab tom kho. Tsis tag li ntawd nws tseem tab tom nyob hoob ICU hnyav kawg nkaus rau hauv dab teb thiab. Hauv los lawv yeej muaj nim no kws kho mob zoo zoo, lawv kho tus ntxhais no kom nws feeb kom meej los rau, thiab tsis tag li ntawd kom nws zoo kom nws sawv tau los noj tau mov hais tau lus. Ces rooj plaub no tim tswv dab loj lawv tseem yuav nqes tes los hais sai sai tom ntej no, ze ze tom ntej no. Tiam sis kuv yuav los qhia rau nej hais tias nej, thaum nej mus txog hauv nej mus pom lawm nej yuav tsum tau los ua li cov lus uas tim tswv dab loj lawv los hais kom nej hais thiab nej kom peb nrog tau tus ntxhais Vab Lauj no tham na. Es yog li ntawd no share ntuj tshiab Yaj daim live no mus, yog leej twg share kuv daim live no lawm, thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thov kom koj lub neej huaj vam huaj tsav, koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, koj thiaj yog ntuj tshiab Yaj tsev neeg Hmoob uas koj lub siab dawb siab zoo, koj lub siab kaj siab huv, koj yog ib tug neeg lub siab tsis qis neeg. Share ntuj tshiab Yaj no daim live, thov nej tawm los kom coob coob, share kuv daim live no mus, kuv yuav hais kiag mus na. Yog li ntawd no kuv hais rau nej hais tias kuv tsis yog qheb, kuv tsis muaj Facebook qheb yuav nyiaj, kuv tsis muaj YouTube qheb yuav nyiaj na. Tiam sis ua tus txiv ntxawm npuag thaiv Yaj no tsaug na, qhov nws hais tias ua cas kuv twb ua neeb li no cas thov kom kuv ua neeb mus saib Ntxhawg Muas thiab Maiv Lauj no na. Yog hnub no nws hais li ntawd rau kuv, nws xyoo li ntawd rau kuv, kuv thiaj li ua neeb mus saib na. Yog li ntawd kuv thiaj li mus, yeej tsis muaj leej twg thov ntuj tshiab Yaj, tab sis ntuj tshiab Yaj thov niam thiab txiv lawv ib lub yeej koob yeej huam, niam txiv faj tim huab tais neeb, ntuj tshiab Yaj thov ntuj tshiab Yaj cov peeb zeej peeb muas, ntuj tshiab Yaj thov ntuj tshiab Yaj cov qhua neeb qhua yawg qhua nom qhua tswv thawj neeb thawj qhua, ntuj tshiab Yaj yeej cog lus rau niam thiab txiv lawv saum ntuj, niam thiab txiv faj tim huab tais neeb hais tias ntuj tshiab Yaj yuav yog ib tug los yawm los mus txiav txim plaub ntug los rau neeg lub ntiaj teb. Thaum kuv mus txog qhov plaub qhov ntug loj lawm ces kuv yuav yog ib tug ntsaj los mus txiav txim qhov ncaj ncees. Tab sis thaum peb mus hais plaub hais ntug lawm ces peb cov qhua neeb qhua yawg yog cov muaj zog heev na tod. Ces kuv yuav tawm los sai sai, kuv los qhia li no rau nej xwb, ib chim 4 moos nej los koom kuv, kuv mam los qhia txog li kuv puas tab kuv rov qab hais rau nej. Tam sim no thov nej share ntuj tshiab Yaj daim live no, thov nej los koom ntuj tshiab Yaj, thov nej share ntuj tshiab Yaj daim live no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua hauj lwm tej zaum twb yog Thanksgiving ces peb txhua leej txhua tus tej zaum peb yuav nyob hauv tsev, peb yuav tsis tau mus qhov twg. Yog nej share kuv daim live lawm thov kom koj ntsib txoj koob txoj moo zoo, thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog lub xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj 2023, yog koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo li ntuj tshiab Yaj, koj lub siab tsis qias neeg, koj lub siab dawb huv li ntuj tshiab Yaj, koj txawm tias koj tsis yog ib tug neeg muaj kab neeb kev yaig, koj tsis muaj ib teg qhua los yog koj ib tug neeg siab dawb siab zoo lawm koj yuav mus ntsib txoj koob txoj moo zoo, koj yuav mus ntsib lub neej zoo, koj yuav mus ntsib kom koj lub neej vam meej huaj vam thiab huaj tsav. Thov caw nej los koom ntuj tshiab Yaj. Kuv yuav los qhia qhov teeb meem no rau nej sawv daws na. Kuv ua ntuj tshiab Yaj kuv tau nqes nroos mus rau puag hauv no, kuv tau nim no rag txuj rag ci, kuv cov qhua peb, ntuj tshiab Yaj cov qhua peb tau mus txog kiag rau puag hauv yeeb ceeb lawm na. Peb ntuj tshiab Yaj mus nrog tau tus viv ncaus, tus me ntxhais Maiv Kwm los yog tus me ntxhais no Vab Lauj no tham na. Tam sim no nws raug mob hnyav heev nyob hauv nim no dab teb no, tim tswv dab loj lawv tseem tab tom saib xyuas nws, lawv tseem tab tom muab yeeb muab tshuaj muab coj los kho nws kom nws meej pem thiab kom nws xeev, kom nws hais nws sawv kom tau. Ces nws rooj plaub no sai sai tom ntej no ces tshwm sim li kuv hais tam sim no. Yog nej share ntuj tshiab Yaj daim live no lawm, thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj dab tsi los kuv tseem los pab nej rau yav tom ntej. Ho yog hais tias nej tsis share ntuj tshiab Yaj daim live, nej tsis los li kuv hais pab share kom mus txog cov neeg phem cov neeg tsis zoo no, ces nej Thiaj li nej ua li kuv hais na, peb thiaj tsis yog ib tsev neeg Hmoob uas peb sib hlub na, yog peb ib tsev neeg Hmoob peb sib hlub. Ces hnub no ces kuv tawm los qhia ob peb lo lus sai sai li no rau nej xwb. Ua tsaug tus txiv ntxawm Npuag Thaiv Yaj uas koj tau los hais tias thov kom kuv ua thaj neeb no mus saib Ntxawg Muas thiab Maiv Kwm Lauj no na yom. Maiv Lauj no tab sis nws lub npe hu ua Vab Lauj os na. Ces yog li ntawd ces kuv yuav los hais ob peb lo lus rau Ntxawg Muas ntej tso. Qhov tseem ceeb tiag tam sim no tim tswv dab loj lawv tab tom muab Ntxawg Muas rau txim xwb. Qhov no lub txim no lawv kuj tseem tsis has tau tias yog Ntxawg Muas yog tus teeb meem, tiam sis mas Ntxawg Muas no hais kiag mus cob coos rau Ntxawg Muas hais tias koj yog ib tug tib neeg nyob lub teb chaws Amelikas tim no, peb twb muaj cov ntxhais, muaj cov poj niam Hmoob teb chaws Amelikas no cov txawj cov ntse, cov neeg zoo kuj tseem tshuav coob. Koj nyob koj txog koj hnub koj mus thab plaub thab ntug, vij sob vij sw nplawg hluas khi nkaus koj, koj thiaj li mus ntsib, koj thiaj mus raug cov teeb meem no. Qhov Ntxawg Muas tsis tau tawm los thiab qhov tib neeg muab qhauj coj mus qhauj mus qhauj los tawm hauv Facebook, tawm hauv YouTube, es lawv muab share rau hauv Facebook ntau tsav ntau yam uas hais txog ntawm Ntxawg Muas nkawd lub, Ntxawg Muas lub txim pheej tsis txawj tawm thiab zoo nkaus li pheej tsis muaj leej twg muaj kev koom tes thiab cuag nkaus li lub ntuj los tsis pab nws li thiab nws thiaj li pheej tsis tau tawm los. Qhov no yog tim tswv dab loj lawv muab nws rau txim xwb, vim hais tias teb chaws Amelikas tim no twb muaj cov poj niam zoo zoo, twb muaj cov hluas nkauj los yog poj niam zoo zoo, twb muaj cov nkauj nrab zoo zoo lawv xav xav tau lub neej thiab. Es yus yog ib tug txiv neej yus tseem ceeb, yus ib tug txiv neej yus meej pem, es ua cas yus pheej mus nrhiav niam nkauj mos ab, yus pheej mus nrhiav yus, luag hais tias nkuaj nyob nkuaj los koj pheej xav mus nrhiav nkuaj, vaj hlau nyob vaj hlau, xauv tes nyob xauv tes los koj pheej mus nrhiav xauv tes. Yog li ntawd qhov no yog tim tswv dab loj lawv muab Ntxawg rau txim xwb no na. Nws muab Ntxawg rau txim tab sis Ntxawg yeej yuav tau tawm sai sai tom ntej no, nej txhob txhawj thiab txhob nyuaj siab txog na. Ntxawg mas yog lawv muab rau txim xwb no. Tsaub Ve Nais Kas lawv yeej los nrog kuv tham yeej qhia meej meej li ntawd rau kuv los. Ho Maiv Kwm los yog Vab no los yeej tau hais meej meej rau kuv lawm na. Nws tsis tham txog Ntxawg mas nws tsis tham dab tsi vim nws tsis tau hlub Ntxawg na, nws tsis tau hlub Ntxawg. Thiab tsis tag li ntawd tus nrog Ntxawg tham ua hnub ua hmo yog nws niam xwb os, ces tsis yog nws no na. Nws yeej hais meej meej li no, nws tsis tau hlub Ntxawg, nws tsis tau nyiam Ntxawg ib qho hlo li no na. Ces yog li ntawd nws raug quab yuam, nws raug quab yuam yam no tsis ncaj ncees rau nws li no na. Ces yog li no ces nws tham, nim no tim tswv dab loj lawv nrog kuv tham, nrog nim no kuv Yaj Saub Siv tham me me li no xwb. Ces thib no ces kuv tham Ntxawg qhov ces yog lawv muab Ntxawg rau txim xwb os. Mas tom ntej no sai sai Ntxawg yeej yuav tawm los, tsis tas nej yuav muab nyiaj muab txiaj, tsis tas peb yuav sib pab nyiaj mus tso kom nws tau tawm los. Nws lub txim no lawv tim tswv dab loj yeej hais tias lawv muab nws rau txim qhov tias teb chaws Amelikas tim no twb yog ib lub teb chaws vam meej, twb muaj cov poj niam coob coob nyob teb chaws Amelikas, twb muaj ib co niam tsev los yog twb muaj ib co poj niam txim txiaj thiab. Nws txhob txwm tsis xav tab cuab vij zeej rau nws lub neej nyob rau teb chaws Amelikas tim no. Nws mus phov siav nws txog nws lub khuj lub vees, nws mus nrhiav teeb meem rau nws xwb, ces tim tswv dab loj lawv thiaj li nplawg hlua khi nkaus nws, muab nws rau txim kom txij hnub no nws tawm los kom nws los txog vaj txog tsev, nws ris siab hlo, tu siab kiag los ua ib tug neeg nim no tsim kho nws lub neej nyob rau teb chaws Amelikas no. Nws yeej tseem tshuav tus txij tus nkawm zoo zoo tseem tos nws, nws yuav tsum los pib nws lub neej nyob teb chaws Amelikas, vim lub teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws ua rau nws lub neej vam meej. Nws nyob txoj kev txom nyem los lawv twb rub nws tes tuaj txog lub teb chaws Amelikas tim no, nws twb nyob txoj kev vam meej. Cas yus nyob yus kev vam meej, yus tsis nyob yus twj ywm, yus pheej mus nrhiav kev. Tsis tag li ntawd, Ntxawg Muas no nws tus tij laug los kuj yog ib tug tho txoj kev tsis zoo rau nws thiab ne, vim tias yus yuav niam nkauj mas ab tuaj ces ua ib qho kev tsis zoo na. Es hais li no rau nej sawv daws tias sai sai tom ntej no ces Ntxawg Muas yuav tau tawm los, tsis tas peb yuav poob nyiaj poob txiaj, tsis tas peb yuav tawm tsam dab tsi, tsis tas yuav muaj teeb meem. Txog nws hnub ces tim tswv dab loj Tsaub Ve Nais Kas lawv yeej yuav los tso nws tawm nws los, nws yuav los nws tsev sai sai tom ntej no, kom peb txhob nyuaj siab txog no na. Kuv hais li no rau nej, yog kuv tsev neeg Hmoob, kuv qhia Ntxawg Muas qhov no ces kuv tsuas qhia no xwb. Ces hais kiag li no mus rau nej kom nej xa kuv daim laij no mus kom ti nkaus rau tsev neeg Hmoob Lauj tso kuv mam li los mus tham. Kuv hais li no rau nej na, hnub no kuv nim no nag hmo kuv tau mus nrog tim tswv dab loj lawv tau mus nrog nej tus ntxhais Vab tham rau puag hauv yeeb ceeb na. Kuv tau mus rau hauv yeeb ceeb, kuv tau rag txuj rag ci, kuv cov qhua peb tau mus rau hauv yeeb ceeb, mus rau hauv dab teb, mus nrog tus ntxhais Vab. Tam sim no nej tus ntxhais tseem raug mob hnyav heev li, tam sim no nws tseem sawv tsis tau taus saum lub txaj los na. Yog li no kuv hais rau nej, hais tias tau mus nrog tus ntxhais Vab Lauj no tham lawm, tam sim no nws raug mob hnyav heev. Tiam sis tim tswv dab loj lawv, lawv yeej muaj lawv tsev maum, lawv yeej muaj lawv kws kho mob zoo zoo los kho nws kom nws taus tso. Nws rooj plaub no yeej yuav, nej yuav paub sai sai tom ntej no. Ces hais kiag mus rau nej cov kwv tij, nej cov Hmoob Lauj, tam sim no nyiaj npog nej qhov muag lawm, nyiaj npog nej qhov ncauj lawm, nej thiaj li tsis los pab nej tus me ntxhais no hais nws rooj plaub. Hais nws rooj plaub, nws rooj plaub no nws tuag yam tsis ncaj ncees no na, nws hais nws tsis txaus siab tuag li no na, nws tsis txaus siab tuag li no na, nws tsis txaus siab tuag, thiab tsis tag li ntawd nws tsis txaus siab los nyob lub neej uas nim no raug tib neeg quab yuam nws, raug tib neeg tsim txom nws, raug tib neeg muab nws tua yam tsis ncaj ncees rau nws. Los nej cov kwv tij Hmoob Lauj, nws cov neej tsa na, nej yog nws cov niam hlob txiv ntxawm muam phauj yawg laus, nej yog nws pog los xij na, nej twb tsis mob siab nrhiav li ne. Ces no nws niam lawv muab nyiaj coj los nplawm nws pog thiab los nplawm nej cov kwv tij lub qhov muag lawm ces nej thiaj li dig muag tas lawm, nej cia li tsis muab rooj plaub no taug mus kom meej, nej tsis nrhiav kom tau tus tib neeg uas nim no tua Maiv Lauj Maiv Kwm, nej tsuas muab Ntxawg Muas coj mus cav kas xwb. Ntxawg Muas tsis yog tus neeg Maiv Kwm hlub na, Ntxawg Muas tsis yog tus neeg Maiv Kwm nyiam. Maiv Kwm no yog ib tug neeg raug quab yuam na, nws hais li ntawd rau kuv. Tsis tag li ntawd, Ntxawg Muas hu mus nrog, Saub Ntsuab hu mus nrog nws tham, tsis yog nrog nws tham, nrog nws niam tham no na. Ntxawg Muas yeej to taub, Ntxawg Muas yeej paub nyob hauv Ntxawg Muas lub siab na. Ntxawg Muas yeej nim no nrog nws niam xoom hauv pheej cais nyiam tus ntxhais, Ntxawg Muas thiaj li mus yuav. Qhov kev cog lus no yog niam tais thiab Ntxawg Muas nkawd xwb, ces kuv tsis tham Ntxawg Muas ntau ntau na, vim tias kuv paub tias tom ntej no Ntxawg Muas yuav tau tawm los, Ntxawg Muas yuav los tu siab nrho rau lub teb chaws Amelikas no, tsis mus tsuj daim av Nplog ib zaug ntxiv li lawm. Yog li ntawd peb txhob txhawj txog Ntxawg Muas na, ces hais rau tsev neeg Hmoob Lauj hais tias nej tsis nrhiav qhov tseeb thiab nej mag nyiaj nplawm nej lub qhov muag lawm, niam hlob txiv ntxawm los xij nej yeej tsis koom tes, nej yeej tsis hais, hais tsis tag li ntawd, hais rau nej, hais rau nws pog, hais rau nws cov viv ncaus, lawv yeej tsis muaj leej twg pab nws kom tes thij kiag txhom kom tau. Ces yog li ntawd ces kuv hais rau nej li no xwb, ces tam sim no ces tim tswv dab loj qhia rau kuv hais tias yog li no kom kuv los hais rau nej xa kiag kuv daim movie no mus kom ti nkaus na, yog lawv tias leej twg xa Ntuj Tshiab Yaj daim movie no lawm ces nej lub neej yuav vam meej tshaj qhov no. Lawv tsis pub kuv hais ntau thiab. Tim tswv dab loj lawv qhia li cas ces kuv tsuas los hais me me xwb, kuv hais tsis tau ntau ntau tshaj qhov no na. Kuv hais li no ces nej mloog kuv cov lus ces nej tias twb twb thiab nej tsis to taub, tab sis mas kuv hais rau nej tias kuv tsuas hais ib lwm li no xwb, kuv tsis hais ntau ntau na. Ces yog li ntawd ces kuv hais rau nej os, hais tag nrho rau nej tsev neeg Hmoob Lauj xwb, kuv tsuas qhia li no rau nej xwb, nej mag no nyiaj npog nej qhov muag lawm ces nws niam na, lawv muab nyiaj coj los npog, cov Hmoob Vwj muab nyiaj, cov Hmoob Kws thov txim, muab nyiaj coj los npog nej tag lawm ces nej pom nyiaj nej tsaus muag ces nej tsis mob siab txog nej tus ntxhais no lawm. Nej tsis mob siab txog, nej nyob twj ywm nyob tau tau seb lawv yuav muab Ntxawg Muas ua li cas, los yog nyob tau tau tom ntej no seb puas muaj li cas tshwm sim los qhov no nej ua tsis ncaj ncees lawm na. Nej tus ntxhais tuag yam tsis txaus siab, tuag yam tsis zoo siab, nej tus ntxhais raug quab yuam, raug tuag yam txhim txom tshaj plaws. Tam sim no nej tus ntxhais, yog tias nej mus pom li Ntuj Tshiab Yaj mus pom hauv ces nej tus me nyuam tab tom nyob rau lub hoo maum, nyob rau tsev hoo maum, tab tom nim no kho nws hnyav kawg na, qhov muag los tsis pom kev tag, tej ub tej no los to tag mag nkaug tag, txhua tsav txhua yam, txhua tsav txhua yam tsis ncaj ncees rau nws tag nrho li. Ces yog nej cov Hmoob Lauj, yog nej hnov Ntuj Tshiab Yaj daim no lawm, Ntuj Tshiab Yaj daim laij no lawm ces thov kom nej koom tes, thov kom nej nim no saib xyuas qhov no kom tseeb tseeb. Thiab no ces kuv yuav los tham rau nej, nej saib xyuas yog saib xyuas li cas? Tim tswv dab loj los qhia li no rau kuv xwb, kuv mus nim no thov txim os, kuv rag txuj mus txog hauv tim tswv dab loj tsuas qhia me ntsis li no rau kuv xwb, kuv tsuas hais li no rau nej xwb na. Hais li no na, txhua tsav txhua yam ces kuv tsuas hais qhov no ces nej xa kuv cov lus no mus kom ti nkaus rau nej na. Hais li no rau nej xwb na, dab tsi los tsis tham li na, kuv hais rau nej. Tam sim no tim tswv dab loj lawv tsuas qhia rau Ntuj Tshiab Yaj mus txog hauv, kuv tsuas mus nrog Maiv Kwm lawv tham. Ces hais tias tam sim no nej cov Hmoob Lauj na, kom nej, me ntxhais Vab Lauj na, nws qhia li no rau kuv. Ua tsaug na, ua tsaug nim no tim tswv dab loj lawv los nim no lawv tsuas tso cai kuv hais tau me ntsis no xwb, ces kuv hais li no rau nej os, kuv qhia rau nej na, kuv hais kiag rau nej tsev neeg Hmoob Lauj xwb, kuv tsis hais dab tsi na. Hais tias tam sim no nej nplawg hlua khi nkaus Maiv Kwm, thov txim, nplawg hlua khi nkaus Vab niam na. Vab niam ces qhov tseeb tawm los txhua tsav txhua yam, nws niam yog lub hlwb no na. Tim tswv dab loj tsuas qhia li ntawd xwb na. Hais li no rau nej xwb, dab tsi tsis tham li na. Tiam sis kuv tsuas hais rau nej cov Hmoob Lauj hais tias nej nplawg hlua khi nkaus Vab niam ces Txhua tsav txhua yam ces tiav log ntxawg muas los yuav tau los tsev sai sai tam sim no na. Nej nplawg hlua khi nkaus Vam Niam na, vim Vam Niam yog lub hlwb, Vam Niam yog lub tswv yim, nws yog lub hlwb. Ces cov tib neeg nyob mus xaiv mus qhuas ntawm nws yog Vam Niam ob txhais tes ob txhais ko taw xwb no na. Es yog hais tias nws niam tsis yog tus tua tab sis nws niam yog tus lub hlwb na, ces nws niam yog tus lub hlwb ces kuv hais rau nej hais tias nej cov kwv tij Hmoob Lauj nej nplawg hlua khi nkaus nws niam ces txhua tsav txhua yam ces tawm tag nrho los no na. Tim tswv dab loj tsuas qhia li ntawd, tim kuv mus txog hauv kuv mus saib tus me ntxhais Vab, ua tsaug tus nim no txiv ntxawm Npuag Thaiv Yaj na, koj los thov kom kuv nim no twb paub ua neeb li no cas kuv ho tsis ua mus rau hauv na. Nej ib txhia nej pom Ntuj Tshiab Yaj ua neeb mas muaj qee tus nej kuj ntaus ntawv tias ua neeb dag yog, muaj qee tus nej kuj ntaus, muaj coob yog cov nyiam, tab sis tsis ua li cas na. Vim kuv ntseeg hais tias peb ua neeg nyob, peb txawm yuav yog hais ntxaws hais tsis ntxaws hais li cas los xij, kev neeb kev yaig yuav lub yeej koob yeej huam xwb na. Kev neeb kev yaig yuav lub yeej koob yeej huam xwb na. Es kuv hais li no rau nej os. Ces yog li ntawd no ces yeej tham meej meej li kuv hais no rau nej cov kwv tij Hmoob Lauj los tsev neeg Hmoob Lauj hais tias nej nplawg hlua khi nkaus Vam Niam ces qhov tseeb tawm tag nrho vim tias Vam Niam yog lub hlwb, Vam Niam yog tus npoo kas txhua yam na. Es Vam Niam kuj yog kuv ib tug viv ncaus Hmoob Yaj thiab na. Yog li ntawd ces kuv yog nkauj Hmoob Yaj, kuv yuav txiv Hmoob Tsab na. Es kuv los hais li no rau nej txhua leej txhua tus, share Ntuj Tshiab Yaj daim live no mus. Yog tias kuv tseem tham mas ntau tshaj sis lawv tsis pub kuv tham ntau na, rau qhov kuv mus pom tus ntxhais tseem mob tseem raug mob nyob hauv dab teb na. Nws tseem mus pw hoo maum hauv na, tseem pw kws kho mob tseem kho nws ob lub qhov muag tsis pom kev lawm, qhov muag mag nkaug tag, txhua tsav txhua yam ces to tag, nws tseem nyob hoob ICU na, tab sis nws kuj tham tau lus me me thiab. Ces tim tswv dab loj tsuas qhia li ntawd rau kuv hais tias kom peb txhob nyuaj siab txog Ntxawg Muas, sai sai no ces Ntxawg Muas tau tawm los, tiam sis Ntxawg Muas yuav los txog yuav ua neeg zoo mus txog hnub kawg, Ntxawg Muas yuav tsis mus tsuj lub teb chaws Nplog ib taw lawm. Ntxawg Muas mas yog lawv rau txim rau Ntxawg Muas xwb os. Es kom peb txhua leej txhua tus peb txhob pab, leej twg tseem pab ces leej twg haj yam muaj kev npam kev khaum xwb, txhob pab. Tiam sis mas nws yeej tau tawm los no na, kuv yuav tsis qhia tias teeb meem yog li cas, lawv tsuas qhia li no rau kuv xwb na. Ntxawg Muas ces sai sai tom ntej no ces tawm los yuav los tsev yam tu siab nrho, tsis tsuj lub teb chaws Nplog ib taw lawm na. Es kuv hais li no rau nej peb txhua leej txhua tus, lub teb chaws Amelikas tim no kuj muaj cov niam tsev, kuj muaj cov poj niam zoo zoo tab cuab vij zeej, lawv yeej tab lawv lub neej kom zoo zoo thiab, tab sis kawg cas lub pem lawv tus txiv tsis noj lus tsis mloog hais. Tsis tag li ntawd peb hais rau peb tsev neeg Hmoob kom peb tsis txhob ruam ruam. Kuv twb hais rau nej hais tias peb nyob lub teb chaws vam meej peb yuav tsum vam meej no ne, peb nyob lub teb chaws nplua nuj peb yuav tsum nplua nuj ne. Nej na, nyob lub teb chaws vam meej nej lub hlwb tseem rov qab mus rau teb chaws Nplog tau li cas lawm? Ces nyuam qhuav ntxim xwb mog. Kuv hais kiag tias nyuam qhuav ntxim xwb mog, Ntxawg Muas no ces yog tim tswv dab loj lawv muab rau txim os. Es nej txhob nyuaj siab txog na, txog hnub nws tawm los nws yeej los lawm no na. Es hais li no rau nej xwb, kuv tus daim live ces kuv los tawm li no xwb, es kuv qhia li no rau nej sawv daws xwb na. Ua tus txiv ntxawm Npuag Thaiv Yaj tsaug na, uas koj thov kuv, ces kuv saib koj yog kuv cov Hmoob Yaj thiab ces kuv kuj yog Yaj Saub Siv Yis, kuv thiaj li nim no kuv noj niam thiab txiv yeej koob yeej huam, kuv coj niam thiab txiv yeej koob yeej huam, kuv yeej muaj nim no ntaub neeb ntawv yaig rau kuv tes qhov qhwb qhov kham puag saum ntuj los na. Ces kuv ua kuv tej hauj lwm uas kuv tau lees cov hauj lwm saum niam txiv faj tim huab, niam txiv faj tim huab tais neeb lawm los. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li mus nrog tau li no na, es hais rau nej tsev Hmoob Lauj hais tias nej txhob yuav cov nyiaj npog nej qhov muag li. Nej peb txhua leej txhua tus yeej mus pom Vab no nws pog yeej hais tias nws tau nyiaj li cas li cas qhov nws cov, nws niam los yog cov Hmoob Vwj, cov Hmoob Kws muab rau nws xwb no na, thov txim os. Ces yog li ntawd no ces kom nej tsis txhob muab cov nyiaj no saib npog nej qhov muag na. Tswv dab loj tsis pub kuv tham no ntau, kuv tsuas tham li no rau nej xwb. Lawv tsuas mus hais kom kuv los hais me me hais tias nej cov Hmoob Lauj yog nej hlub nej tus ntxhais tiag na, nej txhob muab cov nyiaj ib ob nyuag lab, peb plaub nyuag lab no coj los pleev, coj los npog nej lub qhov muag dig tas lawm no na. Es tam sim no hais rau nej cov no me ntxhais Vab hais tias tam sim no ces nej nplawg hlua khi nkaus nws niam ces nws niam yog lub hlwb txhua tsav txhua yam no na. Tim tswv dab loj hais kiag rau kuv tias nws niam yog lub hlwb no na. Ces kuv hais li no rau nej xwb, ces kuv los ntsib nej li no xwb es muaj dab tsi los mam li rov qab sib tham rau yav tom ntej thiab. Ua nej sawv daws tsaug nej los koom kuv Ntuj Tshiab Yaj, kuv zoo siab tsis txawj tag kuv tawm daim live no. Tiag tiag yeej tsis yog kuv teeb meem, tsis yog kuv tus nkig, tiam sis mas tib neeg muab cav ntxuag qees thoob ntuj thoob teb rau peb tsev neeg Hmoob txhua txhua tus yeej hnov txhij hnov txhua txog tus ntxhais Vab Lauj no nws lub qe, txog tus no, tus brother Ntxawg Muas no nws lub qe thiab. Ces yog li ntawd kuv yeej tias kuv nyob kuv chaw kaj ntug, kuv nyob kuv, tsis yog kuv teeb meem ces kuv yeej tsis quav ntsej txog. Kuv yeej nyob kuv, kuv yeej tawm kuv live qhov zoo zoo los qhia peb yog tsev neeg Hmoob zoo zoo xwb. Tiam sis mas muaj tus txiv ntxawm Npuag Thaiv Yaj no nws los thov txog kuv kom kuv mus saib txog nim no tus ntxhais Vab thiab Ntxawg nkawd yog vim li cas. Ces kuv xav tias kuv thiaj tias yog li ntawd kuv twb los ua tej dej num, kuv twb lav lus saum ntuj niam thiab txiv lawv los ua kuv tej dej num uas kuv cov tej dej num yuav los cawm seej tib neeg ntiaj teb no thiab yuav los nim no tu plaub tu ntug kom tu kom ncaj kom ncees tu kom zoo. Ces yog li ntawd Ntuj Tshiab Yaj thiaj li txaus siab nqes tes rag txuj mus rau puag hauv yeeb ceeb na. Ces hais li no rau nej tsev neeg Hmoob Lauj hais tias kom nej nplawg hlua khi nkaus nws niam ces txhua tsav txhua yam tawm tag nrho vim nws niam yog lub hlwb no na. Hais li ntawd rau nej xwb tsis pub tham no ntau ces kuv tham li no xwb na.